Góðan daginn, alþjóð. Ég heiti Tryggvi og þetta er VIÐBRAGÐS VÍDEÓ. Í dag erum við að fara að bregðast við Eitt Lag Enn sem var á Eurovision 1990. Og þetta er að minni bestu þekkingu eftir, þetta er Stjórnin, held ég. Ég er alveg handvís, ég þekki hana, hún er frá Stjórninni, en hann standur sem það. Hún ætla ekki að þetta aldrei stopp. Ég vildi segja þetta tímabil, sérstaklega fyrir Norðurlöndin, Ísland, Færeyjar og bara okkur. Það er þetta svona tímabil, aðlasamt svona Ísland og Færeyjar sem eru svona einangri lönd. Ísland var í svipaðri stuð og Færeyjar er eiginlega ennþá í. Þannig að vera svona daldið óþekkt land. Það er eiginlega tæknilega sé partur af Danmörku en alltaf það kemur á lögum eða ég elska Færeyjar. Ég fór til Færeyjar og ef eru ykkur færeyingur að horfa að það, ég elsku Færeyjar, bara hafi það klárt. Bara að djóka. Ég meina það samt, en ég bara að djóka með þessa færeysku. Ég kann hann ekkert sko, menn allavega. Þetta er svona flott tímabil þegar við vorum svona ennþá svona óþekkt. Litla Ísland, bókstaflega litla Ísland, ég held svona 96, það var bara 260.000 manns á Íslandi, bara yfir höfuð, allir eiginni, en hún eru að sjálfsögur hvernig hann, 370.000, það er hellingur af fólki, og svo er þetta útlendingana með, þá er þetta komin eitt allir háar tölur. Þessi ímyndum er bara frá að mér var lítill, það var þetta eitthvað 100.000 eitthvað manns, eitthvað þannig. Og ég er í orðinni gamall, þá er örugglega orðinni eitthvað 500.000 eða meira á eiginni. Það er bara að sjá. En já, þetta lið bara á þessu tímabili, mér fannst það að vera alltaf svona ó, flott með sig. Þannig að ég til að mér tala Ísland, alls svona, við erum flotta liðið. Þess gæinn, sjáðu hann, hann er svona, ja, ég er mér dömuna á daminn, svona, hann er gæinu með mig, svona, þannig dæmi. Og mikið á þessum tíma, ég er ekki að dissa, mér finnst það flott. En, já, maður hefur heyrt svona, og mikið að svona fólki útundan sem voru eitthvað öðruvísa á þessum tíma. Það er bara hlut sem maður hefur heyrt, þú veist, sérstaklega maður hefur krakkið að sá maður mikið að svona utangarðsmönnum, en mér líður eins og að það verður alltaf minkað af því. Núna er svona meira fólk sem er svona flotta fólkið, ekki núna gæsalappa, þú veist, hver flottur á þessar eyju, býr út í raskandi. Meina, það er alltaf mjög skoðum, sko. Það verður einhver töffari eða flottur gæði á þessar eyju, veist ég það ekki. Ég held að alltaf fundist fólk sem hugsa þannig, verður þetta alltaf svona, það heldur að það sé eitthvað flott út að það eru utan á eyjunni. Það heldur að það er flott ekki að það svo landi, það hlýtur bara að vera, sko, all töffarinn myndi að fara út í heiminn, en gæði þetta er ekki þannig, þetta virkar ekki þannig. Það er svo bara lúðið frá Íslandi. Segi svona, ég er bara að grínast í eitthvað fólk ekki taka alvarlega. En, þú veist, það er gott að vera frá eyju fulla af lúðum. Þú veist, lúðar, hugsa þannig, lúðar, þeir blása hæst, sko, muni eftir því. Bollaleggingarna strikva, sko. En allavega, herru, þetta er myndbandið, Eitt Lag Enn, að sjálfsögðu þekki þetta lag, að sjálfsögðu, ég er Íslendingur, ég þekki þetta lag, bla bla bla, ég er frá Fróni, allt það, þú veist, kom með fánan, ég skal syngja þjóðsöngin, þú veist, ég kann þetta lag, ég er Íslendingur. Ég er bara að grínast í ykkur fólk, rólega. Það er bara svona bulla, þú veist, taka við myndband fyrir neti, þú veist. Það er kvöld, búin að vera að gera myndbönd, búin að vera að kötta myndbönd, búin að edita helling, búin að klippa,
þú veist, allt kvöld núna, hún er bara stundið þess að slappa af. Hún er að horfa á 2-3 myndbönd viðbragsvídeó, eitt sem var bara, það var bara, þú veist, fór ekki gegn. Þetta er maður gaman núna, þetta er eitt lag enn, þetta er hittar, þetta er slagari, þetta er töff myndband. Það veist, ég hef ekki séð myndbandi, en það er töff lag, sko. Það er reyla ekki neitt mikið sem ég get sagt með þetta sem einhver annar hefur ekki nú þegar sagt, alltaf enginn á YouTube, svo ég er okkur svo einu sem er að blaður um þetta á þessari rás. Og bara alveg á YouTube yfir höfuð. Þetta lag er merkilegt af þessi leit, þetta er svona, við tölum við krakkar fætt svona 85, þegar veist hver þekki er þetta ekki. Við þekkjum þetta öll. Þetta er flott lag. Þú veist, ég, ef þú ferir til útlanda og þú heyrir þetta lag, það tekur þið strax aftur heim. Þú veist, þú fer strax að söngla lagi, þótt þú hefur engan áhuga að því. Þú getur verið einhver algjör flosi. Þú getur verið einhver hardcore rockari, einhver nörd sem bara vill spila World of Warcraft eða eitthvað, ég veit það ekki, það er töff. Ef þú fíla það, alltaf fram að fíla það. Ég er ekki töluleikja maður, en ef þú ert hrifin að því, ekki hlusta hvað þeir segja. En, þú veist, ef þú nördar myndi heyra þetta erlendis, meira þess að þeir myndi fara að söngu þetta. Þetta er lag sem allir þekkja. Og ég held að nú er ég búin að blaðra nóg. Við skulum bara kýla á þetta. Ég er með kaffi mitt. Byrjum. Þess, Jón Kjell Seljesett. Þóðir það. Það er eitt lægjum stjórnum. Já, þetta var stjórnum. Þetta er flott. Allt er eitt og eitthvað. Ég er með gæðinni og gælinni. Það er alla bara. Eins og ég sagði í myndan, það er allir bara eftir blóndhúsar á Íslandi. Það kann bara eitt lag enn, það kann ekki hér. Það kann bara eitt lag enn. Eitt lag enn. Hörðu. Þú var flott að með hann. Ó, fíta. Engin spurning það er. Ég held að þessi gæ, ég held að hann var bara aðeim töffarinn að sem finna þér mann eftir að mann við sjá gauða með svona klippingar. Og konan er líka, veist. Það er einu bara að taga gert fyrir eitthvað þannig. Náttúrulega ég sjá ofta að gæða með svona klippingar þessum tíma og ég hætti það að þannig að tíum bara aðra tímum og þetta er bara svona aðeins gæjan. Ég elska þér að tónlistin hún droppa svona. Þeir voru pottir par. Ég meina, ég veit ekki söguna, þess mikið en stjórnum voru ekki hættur en þetta var eitthvað pottir par, sko. Þú sé bara hvernig þau höfðu þessu, það hlýtur að vera. Eða þau, þetta er bara hættast, þetta er allt, þetta er hættast. Allt lagið má bara vera eitt lagið, þetta er maður gott. Hinn er vann þetta ekki úr að það. Eitt lag enn, one more song from Stjórnin. Þetta var flott lag.
Er ég búin að nýta bátu? Næ. Ég meina stjórnin. Ég held að stjórnin er bara þetta par og örgulega trommarinn og gæinn á gítarnum. Þetta par, voða flott lið, voða flott. Ég sá þau samt að einu, þau sýndi þetta lagana, segðu já. Veit ég alveg hvað ég segja, þetta er svona, minnir mann svona á svona típiska fólk með pening eiginlega. Það er ekkert annað að segja en það, svona fólk sem fer alltaf til Spánar, Tenerife og slappar af. En utan það, ég ætla ekki að tala mikið um það, sko, ég ætla bara að segja að góð tónlist, já. Það kemur alltaf, kom alltaf svona slagarar, eitthvað svona grípandi, eitthvað sem maður mun eftir, eins og eitt lag en segðu já, bla bla bla, allt þetta. Þetta er svona, maður man eftir þessu. Og jafnóðum að við heyrta það er bara að festist í höfðinu. Og þetta, veist, flott kona, voru fallið, má bara eiga það. Gallinn, hann er töffari, það er ekki þetta að segja neitt á móti honum. Ég meina, er ekki einhver mynd af honum, meina? Ég meina, þetta er töffari. Hún er bara, hvað er hann að töffari fyrir konu? Hún er svona, svo Cardi B myndi kalla sig. Ég ætla ekki að segja það, ég er á YouTube. En allavega þetta er voða flott lið. Ég ætla að sjálfsögðu, ég er ekki gendilegt voða mikið aflugum hjá stjórn. Ég vissi alltaf hverju þið voru, svolítið eitt lag enn og þetta er allt svona lög. Ég þekkt öll íslensku lögin, þótti ég ekki að endilega muna hver var að syngja þau. Þetta er maður að bjóð úti, maður oftast bara hlusta á Bubba. Ég laði bara Bubba, sko. Ég þekki eiginlega öll lögin hans þau utan og ég sé myndböndin og allt það. Bubbi. Ég laði bara, og svo rapgrúppunar, ég var að styðja íslensk rap. Ég bara fara á því upphafi, sko. Veist. Mér fannst þannig að alltaf töffa, með þess að íslensk rap er alltaf svona Þetta er alveg svona í fornöld, við vorum að syngja eða svipa rapp og vera á 9. áratugnum. Bara já, ég fór í búðina, fékk mér mjólk, eitthvað svona dæmi. Þú veist, þá byrjaði þetta að vera svona meira töff. Íslensk rapp núna, það er bara flott. Daldi mikið af, ég veit það ekki, ég veit ekki alveg hvað ég ætti að segja um íslensk rapp. Ég mun gaggrínað einu myndbandi, ég ætla kannski bara að geyma það fyrir það. Það er bara heilt myndband sem ég gaggrinni og hrósa og alltaf íslensk rap. Það er hægt að segja endurlega þessar hlutum það ennum stjór. En svo ef ég horta rásinu mín að vita ég voru hrifin af þessu tímabili. 85 til 95. Mér finnst það að vera flott tímabil. Sérstaklega tannum með þessi síðustu ár, svona 87 til 93-4. Ég finnst þetta bara flott tímabil, ég veit ekki hverju, bara komið mikið af flottum myndum út á þeim tíma og já, bara hrifin á þessu tímabili. Það er nú ekkert annað, ég meina, maður er ekkert að réttlæta það fyrir sjálfum sér, sko, maður veit alveg, maður bara finnst þetta flott. Mér finnst tískan vera flott, mér finnst vera svona góður andi í loftunni hjá mörgum, það bara lítur þann út, alla ekki maður á Norðurlöndum, sko. Maður heyrt á marga sögur. Það er sjálfsögur líka margir ljótur hlutir að gerast á þessum tíma sem ég vil kannski tala með öðrum innbandi, ég veit það ekki, bara að sjá hvað maður gerir. Ég er með stjórnin að ég vil endilega fá sjá fleiri lögfræðum og ef þið vilja að ég fyrir að bregðast við fleiri lögfræðum, endilega sendi mér slóð og ég mun horfa á lögin, sko, og bregðast við þeim. Ég var að skoða á YouTube, það er ykkur hellingur af lögum sem þeir hafa gert og er einmitt þar, sko. Þessi er okkur á Spotify líka, en mér langar svona að bara kynna mig almennilega fyrir þessu. Ég mun örugglega þurfa að klippa svona seinn í framtíðinu þegar ég fyrir að gera erlend lög, mikið af því, svona bandarísku, evrósku. Það mjög örugglega þurfa að klippa á það mikið.
bara til þess að, þú veist, að tilkallt til höfundaréttar muni ekki enda upp með að loka rásin eða fá okkur stræk frá YouTube og slíkt en ég ætla endilega að fara að skoða fleiri myndbönd erlendis, ekki bara ensku myndbönd, spænsku, frönsku, bara nefndu það og ég mun örugglega samt vera að kötta á milli en ég ætla að skoða þetta allt og þegar það kemur að kvikmyndum, maður gefur bara út það sem maður hefur áhuga á en ef þið endilega hafa áhuga á ykkur, gefur þess áskrifendur, skrifuð og látið mig vita. En allavega, ég heiti Tryggvi, þetta er Viðbragðsvídeó, verið sæl.